Usı tilde dawdı sheshken babalar. Besik shayqap, háyyiw aytqan Kabalar. Joytar bolsam, Berdaq shayır shırqırap, Ibrayım xalıqtı qaydan tabalar? Ana tilde dástanlarım dóregen. Ernazar, Allayarım, Batır, Kóregen, ana xalqım, ana tilim saw bolsa, sózdiń teńizinen marjan teremen. Meniń xalqım xalıq emes jataǵan, Shoqan, sahra búlbili dep ataǵan. Qaydan shıqtı folklorı 100 tomlıq, dástanlardı qoyday dizip mataǵan. Kókiregimde sher bop jatqan qıraw bar. Dárt kópshise túrli-túrli jılaw bar. Jolın úlgi tutqan Qorqıt babanıń, tek te jalǵız qaraqalpaqta jıraw bar. Máńgi jasa, ana tilim uranım. Paydalanıp bilsem semser quralım, sıńǵırlap turar bolsań ala moynaqtay, dúnya turǵan sheli meniń turarım.